Ia, e toe ofo atu foi ma momoli atu foi alofaaga molipo a le aufaigaluega nei, ia, auauna a le Atua. Ia te oe le paaga masani o le tatou polokalame, aemaise so o se tasi lava o lo o maua ia lenei foi faatalatalanoaga ma lenei faasoa. Ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faapea atu ai, talofa, talofa lava. Nei ua tatou oo mai foi i le tatou lesona lona 10 lenei o le faasoa i lenei kuata. Ia, i le tusi lava o Eperu o lo o tatou talatalanoaina ai ia feau faaleagaga mai le tusi o Eperu i lenei kuata. Ia, faafeiloai atu i auauna a le Atua, lau susuga Pastor Vine, malo le soifua. Malo le soifua laulelei. Faapea foi le malo, faafetai mo lou mafuta mai ma faaavanoaina lou taimi. Faatalofa foi le susuga Toeaina Silafau, faafetai tele lava. Talofa lava. Ia, o le a se i o tatou tatalo ona sopo loa lea o le tatou faasoa leaga e puupuu lava le tatou taimi. Amen. Faafetai le Atua i le avanoa, matou tatalo mo lau faamanuiaga i lau Afioga, e le gata i le upu o le a o matou faasoa, a ia faapea foi o matou tagata faatauvaa. Ia atagia lava oe Keriso faasatoroina, tosina mai so o se agaga ma so o se tasi. Ia, ia siitia maualuga ai lou lava viiga i le faaiuga o lenei faasoa ona o Iesu. Amene. Amen. O lea ua tatou oo mai le lesona lona 10, o le a talanoaina ai ia le isi vaega taua o le Falefetaefai. Ma e matau mai a paaga masani aemaise tatou o lea o lo o tatou talanoa lava i le tusi o Eperu. Ma e o le tusi atoa lenei o Eperu tatou vaavaai i le galuega faaositaulaga a Iesu. Le tele o le fesootaiga o le Falefetaafai lea sa i ai i le feagaiga tuai, ia, ma le vaaiga lea ua vaai ai le tusi o Eperu i le Falefetaafai i le lagi, ma le galuega faaositaulaga sili a Iesu o lo o faia i le lagi i le taimi lenei, pei ona aoaoina i le tusi o Eperu. Ma e taua tele la vaega patino ia o le galuega faaola a Iesu i le malumalu po o le Falefetaafai, e aumai ai tatou ia malamalamaaga ma le latou faatatauga ma fesootaiga i le faaolataga. Aua e tatau ona i ai ia le faatatauga, lau susuga, o nei aoaoga i le olaga o le tagata kerisiano i aso faisoo, aua a leai se fesootaiga, ia e faaleai tele sona taua tele. Ae pei la o le tatou faasoa lea, ia, o le autu o le faasoa lea e fai mai le autu faa-Peretania, Jesus opens the way through the veil. I le faa-Samoa, ia, ua tatala Iesu ia le, pa, le puipui. Po le ie, ie puipui. Le ala i le ie puipui. Ia le ala i le ie puipui, ia lena. Amen. Lona uiga, o le fesili e tulai mai, o fea le ie puipui lea? Ia, mo le faasaoina o le tatou taimi, ou te iloa o le a ou faailoa atua vaega ia. I le Falefetaafai lava ia e lua ie puipui, ona e lua ie potu o lo o i ai, o le potu e paia ma le potu e sisilo ona paia. So, o le ie puipui la i luma, ma le ie puipui i le va o le mea sisilo ona paia ma le mea paia. So, a o le puipui lea e tatou te talanoa ai i le lesona lea, o le puipui lea lea i luma, lea e ulufale atu ai i le i le mea paia. O le a se i o tatou vaavaai la i ai, o le a le, le a le faatatauga o le vaega lea o le Falefetaafai, ia ma le galuega tonu a Iesu lea, lea e talanoa i ai le tatou lesona lenei, ma le vaega lea o le tusi o Eperu, ma lona faatatauga i le soifuaga lea tatou te i ai i le taimi lenei. Amen. Ia, o le a se i tatou vaavaai la i ai, o le tatou mau autu la na maua i le tusi o Eperu mataupu e 9, ia a o lona fuaiupu e 24. O le a se i ou faitauina ona avatu loa lea o le avanoa i le susuga i le faafeagaiga, ia Pastor Vine, ia, mo le tatou faasoa muamua i le vaega lea ma tatou agai atu ai lava. Se i tatou faitau le tatou mau autu faamolemole a le Eperu na e 9 foi pe 24, se i tatou faitau i. Auā Ua le ulu atu Keriso i le mea paia ua faia e lima, o le faatusa lea o le mea moni. A o le lagi lava, ina ia iloa ai nei o ia i luma o le Atua mo i tatou. Ia, se i saunoa lau susuga Pastor Vine i le tatou mau po o le a se... Masalo tatou toe oo mai i le mau. Ae na o sina faamataosi lava i le taimi nei, ia, tatou agai atu ai i le vaega o le... So lea ua tautala i le i le gata i le ata o le Falefetaafai sa fai le tiute o le aufaitaulaga ma taimi o Isaraelu. E le i ulu i ai Iesu. Ae o le mafuaaga e ala ai na ulu tagata i le Falefetaafai, e alu e ave le taulaga foi lea mo tagata. Le a lea leva e mai tatou mau, mai ia tala. E le i ulu ai la Iesu auā e mo'i a le fale fetāfa'i na, a o le faatusa o le fale fetāfa'i i le lagi, o le mea moni lea, na pau lava lea o le fale fetāfa'i lea ua ulu ai Iesu o le lagi. Ae o mea uma ia sa fai i le lalolagi, e faitaulaga ma ositaulaga e faaata ai le fale fetāfa'i moni lea i fea? Nei le lagi. Leaga o i ina lea faatoa manino ai ma maua le avanoa e mafai loa ona tatou laasia atu e ala i lo tatou va feagai ma le Atua, ia tala anatolepupuni ua maua le avanoa tatou te faafesagai ai ma le Atua e ala i le tatalo. Lea fai mai ai le faamatalaga pe a vaavaai i faamatalaga autu o tatou lesona o le vaega lea. Na lagona le fiafia e le gata o tagata Epelu, a o i latou na mulimuli ia Iesu aua ua aumai e Iesu i lona ulufale i le fale fetāfa'i i le lagi. O mea nei e le gata ua aumai le mautinoaga o le manumalo, lea ua ulufale lo latou taitai, ae ua aumai ai foi ia i latou le olioli ua maua le avanoa e tatala ai latou, e ulufale ai a latou tatalo. Lea fai mai Iesu i le Ioane 14:13, so o se mea tou te ole mai ai, ua saoloto. A o le mea lea sa fai i taimi o Isaraelu, e le i i ai se saolotoga pei na i ai na o le sooupu lea a tagata o le faitaulaga ma le ositaulaga i totonu o le fale fetāfa'i. A o lea la ua tatala le avanoa. Amen. Faafetai. Amen. Lea la, se i tatou agai atu i le feagaiga tuai i nai vaega laiti lava ia e faamaoti mai. Pei o le vaega lea sa faatonuina e le Atua ia tama tane o Isaraelu e faatolu i le tausaga na omai e faailoa mai luma o le Atua, e omai Mai taulaga. e omai taulaga ina ia foi lea maua le mafutaga e mafuta i le Atua. Lona uiga, e le o se, e le o se mea sa sa le sau o le tagata e alu i le fale fetāfa'i. O lea sa tuu foi e le Atua le avanoa, aemaise lava tama tane, e omai ai e fesagai ma le Atua. Ia se i avatu le avanoa lea o le tatou vaega muamua o le lesona le susuga toeaina. Ia, o le vaega muamua o le tatou lesona o lo o faaupuina o Iesu i luma o le Atua. Ma o lea la e toe aumai ai le mau lea e fai ma tatou matua tauloto. Manatua foi le ata o le fale fetāfa'i. E uma loa le galuega a le faitaulaga i fafo i le fasiga o le mea. O le mea lea o le a soo le ulu atu i le le ie lea pei ona taua le ulutala i tatou lesona. Le ie puipui muamua lea i totonu o le mea paia. Ma e faaoliga la o le ata pei o lea na fai mai e le i ulu atu Iesu i le fale na faia i lima. Ae o le afio o Iesu i le lagi, o le ata lea o le fale fetāfa'i, ua afio Iesu i le mea paia. E faataunuu ma lea sa tatou talanoaina o Iesu le faitaulaga sili. Yes. O lea la ua alu le faitaulaga sili i le mea paia, e mo ana galuega, e galue ai, a o tapena ai mo le alu i le mea sisino paia. Pei la ona tatou iloa, o le ata lena o le fale fetāfa'i i le lagi, lea na aumai ia Mose. Lea la e ai, o le afio ae la o Iesu i le lagi, o le ulu atu lea o Iesu i le mea paia. Manatua le tala o le fale fetāfa'i, le a tatou toe le o i ai. A o le galuega i fafo o le fale fetāfa'i, le fasiga o le manu ma lea sa feagai ma Iesu i lana galuega i le lalolagi. Ae ina ua maliu ma toe tu mai ma afio i le lagi, o le ata lena o le vaega lona lua o le fale fetāfa'i. Ua tatala, lea e fai mai ai le tatou matua tauloto, ua tatala e Iesu le ala i le e puipui. O le ulu atu la o Iesu, le afio o Iesu i le lagi, o le ulu atu lea o Iesu i le mea paia e sauni ai lana galuega mo le mea silisili ona paia i le taimi pei ona tatou faatulagaina o le a tatou oo atu i ai i lenei vaega o le tatou lesona, ia po o le lesona muamua foi e tusa o le vaega fale fetāfa'i. Ia pei o le tau. Ia, o le isi vaega taua lava i le vaega lea ua tatou oo mai ai, o le faamautinoaga ia i tatou o le o mea ia e talanoa ai tatou, o mea moi. Yes. E le o ni mea foi e na o ni pei ni filosofia pe na o ni mea fafau. A o mea moi lava, ma o le isi faamaoniga taua lea, lea ou te tau fia tulituli atu i i o le o le faatatauga foi lea i sauniga e tolu ia sa sauniga ia e tolu i feagaiga tuai, po o tausamiga ia e tolu. Sa tupu tonu lava i le taimi lea sa fai ai le taulaga lea a Iesu, le taimi na maliu ai Iesu. E pau tonu lava le taimi na maliu ai Iesu i luga o le isi tausamiga. Ia, o le taimi na toe tu ai Iesu, ia ma le taimi na toe afio atu ai Iesu i le lagi i le aso Pentekoso. O le foi le sauniga lena ma le tausamiga lena. Ma o le a tatou le auiliili i ai, ae ua ou toe aumaia vaega ia. O mea uma lava na tutupu i le feagaiga tuai ma faailoa e le Atua i nuu e fai, o a latou faatauga uma lava, aua e le na o le maliu o Iesu. E le na o le maliu o Iesu le mea na faataunuu i. na faataunuu ai uma i i, pei o tausamiga ia, ona ia matua faamaonia ma mautinoa o le feagaiga tuai, o le faataunuuga o Iesu. So o lea la ua tatou mautinoa nei, e oo foi la le galuega lea i le fale fetafa'i, Yes. lea i le lagi lea e tele tagata e le talitonu ai. O faamaoniga moni lava mea na, Yes. e faatatau agai i le sauniga ia o lo o feagai ma Iesu i le lagi. Lea la o le a tatou see atu i le vaega lona lua o le vaiaso lenei, i le aumaia e le Atua o le valaau, po o le le invitation lea a le Atua mo i tatou uma lava. E le na o ni tagata faapitoa. Yes. E le na o ositaulaga. A o tagata uma lava sa maua le avanoa e valaau ai e le Atua e o mai ia, e fesagai mai ia. Mai ia. Ia, lea la se i tatou vaavaai i le mea lea sa tupu i i le mauga o Sinai. A o na e aumai na i le Epera 12 na lona fuaiupu e 18, 21 lau susuga Pastor Vine, pe mafai ona e saunoa mai i le vaega lea o le tatou lesona ua oo mai ai. Taua le mea lea ua e i ai le mafuaaga o le valaaulia e le Atua o tagata. O le mafuaaga muamua, ia vavalalata le tagata ma le Atua. Aua o le mea lea sa i ai pei sa mamao le tagata ma le Atua. A o le mea lea na ala ai manao le Atua ma fai ia Mose lea i le tusi o Esoto 19 fuaiupu e 3. Mai na fai atu ai le Atua ia Mose, fai i lou nuu ma le aiga o Iakopo, e tatau ona omai i luga o le mauga. I ina ou te alu atu ai ma ou faaali atu ia latou. O le, o le, le gata la i le, i le va, i le mafutaga vavalalata, a ia feuluuluai le mea lea o le, o le alofa i le mafutaga. Leaga ua, i le mea lea sa i ai le nuu o Isaraelu i Aikupito, lea e maua i le fuaiupu e 4 o le tusi lava lea o Esoto 19. Fai mai o le mea sa tupu, o lea sa, sa maualalo lava le mea lea sa pau i ai le nuu o Isaraelu i le pologa ma aafia i tu ma aga ma le agasala. Lea la ua manao le Atua ma aveese mai e le Atua, manao la le Atua e osiosi le latou, le latou mafutaga ma le latou feagaiga ia feuluuluai, iloa lelei e Isaraelu le Atua, malamalama Isaraelu, malamalama lelei i ai le Atua ia Isaraelu ma o latou uiga. Pe afai la tatou vaavaai, fai mai ia, ia le faamatalaga, na e oo lava i le nuu, na mananao le nuu, e tatau ona faamama latou, leaga e le mafai ona vaai i le Atua pe a ola le mama. O lea e tusi i le Esoto 19 fuaiupu e 10. Fai mai lea o le faamatalaga a le Atua, na toe avatu lava e le Atua le avanoa ma toe faamatala e le Atua i le nuu, ia outou mafaufau i le mea na ala ai ona ou aumaia outou, i le mea na outou nofo pologa ai. Ou te manao a tatou savavali, ua lalaka, ua fesootai lelei ma latalata le tatou mafutaga. Lua, ua ou iloa lelei outou, ua outou iloa lelei au. Fai mai lea o le fuaiupu e 18 o le Eperu e 12, Aua ua outou le oo mai i le mauga e mafai ona pai ai ma le afi mumu, ma ao uliuli ma le pogisa ma le afā. Fuaiupu 19, ma le atalii, ma ia taalili le pu ma le siufofoga ua fetalai mai, sa aioi atu na faalogo i ai, aua le toe faaopoopo i ai se isi upu. O le mea lea e tau faamatala mai, le matautia o le Atua. Le silisili ese o le Atua lea na laveaiina mai le nuu. O le Atua la lena e tatau ona matua malamalama lelei ai le vaavaai a Isaraelu. E le tatau ona sau se tagata ma ni ona uiga eleelea i luma o le Atua, e tatau ona sau ua faamamaina i luma o le Alii. Mea lea lea tau tatala mai le fuaiupu e 20. Aua na le lavatia i latou i le mea na poloaiina, afai o se manu e papai atu i le mauga, e fetogia i maa pe sosoa ia ati i se tao. Na faapea foi ona matautia o le mea na iloa, na fai mai e Mose, ou te fefe lava ma ugatete. Leaga o le isi lea mea e le o iloa e le tagata, o le Atua soifua, o le Atua matautia. O le Atua e le faatusaina i se isi. O le Atua e mamalu. O le Atua e paia. O le mea la lea lea na manao ai le Atua, Omai la Isaraelu, se i vaavaai mai i, se i matou mafuta lelei, ma ia o latou iloa lelei au. O au lea na laveaiga mai latou mai Aikupito. E tatau ona latou savavali ma osiosi lelei la, le feagaiga ma le Atua. A o le mea la lea na tupu, e ese foi na omai, e omai i le Atua, a lea na, nei leva na omai ae alu Mose i luga ae sau a. Ifo i tupu. O la e ifo i le povi o. O uiga la ia e mafai ai ona taofiafia la, ia le tagata mai le iloa lelei o le matautia o le Atua, ma le silasila ese o le Atua, e le i mamulu lava mea ia eleelea o le olaga. Ia, o lau lea vaavaai i le, i le, i le mea lea mai le tatou lesona. Malo, faafetai. Te iloa le vaega taua lea e aumai ai ni, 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 ni vaega manatu taua mo i tatou. Mea muamua, e, finagalo o le Atua e fia mafuta ma tagata. Ah, ma le mea lona lua, e le mafai ona soona mafuta le tagata i le Atua e aunoa ma le faamamaina. Faamamaina. Ma o le, o te iloa lena lea e tau agai atu ai ma tatai atu ai le tatou lesona. Ah, i le mafuaaga e alai ona i ai le pa pupuni, po o le, po o le pa puipui. E, e le mafai ona so, ona sopo se isi i le mea, leaga lea na e saunoa, o le Atua paia, o le Atua mamalu, ma e, e, Tau faamamaina. Ma o le mafuaaga lena na alai ona le, na le manao, na le finagalo le Atua e o atu faapena tagata. Tuu mai e le Atua, ae, ae tatou faitau le mau lea, le Exodo 19 e 2 aso na tuu e le Atua e faamama ai tagata. Ia, e umi lava. Ah, Lona uiga e tele mea e mafaufau ai le tagata i lona faamamaina. Aisea? Leaga lea la alu e mafuta ma le, ma le Atua, ma le Atua, aua e paia ma mama le Atua, aua a vaai le tagata agasala i le Atua ma ola, e oti. E oti. Ah, e fano le tagata. So, o le vaega taua la lea le manatu lea. E mea muamua, e fia mafuta le Atua i le tagata i le taimi e tasi, ae le i alu atu le tagata e mafuta ma le Atua. Lea ua fai mai le Atua, faamama muamua. Faamama muamua oe. So, lea la la se i tatou Ae le i se e mai, se e i lou manatu e fia fai i le vaega lea. O le, o le tele o taimi, a foi lea, o le tele o taimi lea ua, o lea e i ai le faatatauga o le mea lea ma le taimi lenei. I aso nei i le soifuaga faakerisiano, o lea lava e tau ave e le tagata le mea lea e tasi. Le mea lea e tasi o le, o le, pei la ona saunoa Sugavine, na uma le manaia o le aso lea, ae oo i le isi aso ua fefefe tagata o i le Atua. Ah, ua le toe i ai le, le mea lea sa fai i le aso muamua lea. A o le isi taimi na finagalo le Atua e o atu ai tagata, ua le fia o tagata. Ua fefefe. Ia o le fesili aisea? O la e ola i le olaga Ua ola i le olaga agasala. Ah, ua toe foi lava i le olaga tuai. A le la fai mai le Atua ia, toe fai mai, se alu oe Mose e fai ma matou sui. Ah, ua tuli si toeaina o Mose. Aisea? Leaga la e fiafia e ola i le olaga tuai. E le aveesea mea tuai. Ioe. O le mea la lea, lea ua tupu, lea e tupu lava i le taimi lenei. Tele o tagata, e fai mai latou, ia o le faifeau lava e tatau ona alu e E fai ma sui. E fai ma sui. Ia po o, po o ai, po o ai, po o ai mapai, tatalo mo au. E ala ona faapena, ona ua ia oe le, le ua leai se faatuatua ia te oe. A o le taimi la nei, manaia o le lesona lenei, lea fai mai ua tatala Iesu lea. Ie puipui. Le ie puipui. Le ala i le ie puipui. Le ala i le ie puipui. E le na o se taulaga, ae mo so o se tagata e faatuatua ia Iesu. You are open. You are open to access heaven's door, gates, 24/7. E ala na e fefe. Ua leai sou. Ua leai sou faatuatua. Ma e le la si tatou oo atu loa i le mafuaaga na ina fai e le Atua mea ia o o tuaoi ia po o pa o pa puipui. Ah, si lau susuga O le manaoga mo le vaega tolu tatou lesona lea fai mai, o le manaoga mo le ie puipui, pei ona taua. Mafuaaga tolu lava lea na manao ai le Atua, ah, ina ia faia. Manatua lelei lea na oo i le taimi lea pei ona e taua, ua le fia o le tagata i le Atua, fai mai loa le Atua ia Mose, o le a tatou le malaga i o i le nuu. Leaga ua nuu ua maa loa. Maa. Aua foi lea toa uma na fai ia Mose ma omai tagata, a lea na ona liu atu lava toe fai mai, Mose leai alu oe. Alu oe e fai mo matou sui. Ah. Talu ai no la ua latou iloa le mea la latou te faia, o la e soifua ma ola i le olaga tetee i le Atua po o le olaga agasala. Fai mai loa le Atua Mose, leai la tatou te le malaga ma outou i le nuu. Ia, ae tagis, ae aioi loa Mose i ai i le Atua. Ah, lea la ua faatonu mai ai loa, ma aumai ai loa i le manaoga lea e tatau la ona fai le ie puipui, ina ia puipui mai ai le tagata. Ia iloa e le tagata, e i ai le lua va, e i ai le pupuni nei i lou lua va ma lou Atua. Pe afai e te soifua lava i le soifuaga lea o le fai lava o lou loto ma fai le mea e te manao ai, leai la, e i ai la le ie lea i i. O le ie la lea, e faatoa matala lava le ie lea ina ua e talia le, pei la o le mea lea ua i ai nei, aua e foliga mai le tatou lesona ma le faasologa i lau matamata, o Iesu, o le ata lea o le ie puipui. O le pa pupuni o ia lea lea na pa ana lea maliu Iesu ma afio i le lagi ma afio i le mea silisili ona paia. E le mafai e se tagata ona toe sopoia le ia puipui lea. Leaga e leai se tagata agasala e mafai ona sopo atu i le afioaga o le Atua. Ma o le manaoga la lea o le Atua, pei foi la o le taimi lenei. O le manaoga lea mo tatou, a, o le ata lea o le falefetafaai na ala ai ona manao le Atua e fai le ia puipui ina ia puipui mai ai tagata mai. O le manaoga la lea mo tatou, o le tatou ia puipui lea, o le ia puipui lea tatou te ui ai i le faaolataga, o Iesu. Iesu, moni. O le ata moni, o le manaoga la lea o fai mai ai, o le manaoga mo le ia puipui pei o le tala o le falefetafaai lea na fai Iesu, a o le manaoga mo tatou i le taimi lenei, tatou te manaomia Iesu, o le ia puipui mo le faaolataga. E le mafai e se isi o tatou na ulufale atu e aunoa ma Iesu. Amen. Amen. Lau susuga Vine, ia, le la i tatou sopo atu i le vaega lea, leaga ua utiuti le tatou taimi. Lea la ua tatou sopo atu nei, aua faafetai ia Iesu, faafetai le mea na fai e Iesu. E mafai e tatou ona ulufale atu loa i le, i le mea paia lea, le mea paia lea. Ia lea foi e i ai le tusi foi lea a Paulo, tatou te ulufale atu ma le loto tele ma faapea atu, ava le Tama e, ava le Tama. Ona o le mea lava lea na fai e Iesu. Ia, o le a la se faatatauga o lea, aua o lea la ua ulufale atu nei i le mea paia, i le puipui lea. O le a se faatatauga mo tatou i aso fai soo ma le olaga e tatau ona ola ai loa le tagata? Manaia, o le mea lea e tau vaavaai atu ai i le tusi lea o Eperu 10 lea e faamatala mai ai le vaega lea pe afai tatou te vaavaai ai, e tatau ona tatou i ai i luma o le Alii i aso fai soo, tatou te auauna ia te ia i le mea e gata ai lo tatou mafai. A o le fesili, le a le auaunaga a le tagata? O le auaunaga a le tagata o le faitaulaga lea i le Atua i lona ola ma lona malosi. Amen. I aso fai soo, i le mea na aumai e le Atua. Mai ia le faamatalaga o le Fuaiupu 11 e faatatau i le galuega lea, ua tutū foi faitaulaga uma ua auauna i le aso ma le aso, o lo o avatu soo ia lava taulaga, e le mafaia lava ona aveeseina ai o agasala. O le mea lea sa fai e faitaulaga i aso ua mavae, o le osi o taulaga i aso fai soo, aua e tasi lava le taulaga faapitoa foi lea i tausaga o le atonement, o le aso o le togiola. A o le mea lea sa fai e faitaulaga i aso la, o le ave, o le sese lava ma ave taulaga i aso fai soo. O le taimi la lenei, e le o toe faia. A o le fesili, o le a la tatou mea lea e fai? O le tatou ola auauna i le Atua i aso uma. O lou alu, o lea aoga Iesu lea, o le ie puipui lea pei o tatou, i lona koko. O ia lea lea aoga i aso uma o lo tatou ola e oo mai i le aso. O le koko o le Alii Faaola, lea aoga mo tatou uma, ma lona maliu faalavaau. O lea ua mafai ai e tatou ona tatou auauna ia te ia i aso fai soo. Lona uiga ua le o toe faaaoga ia le system lea sa sai e ave le taulaga, ave le mamoe ma le povi. A lea ua avea Iesu o le taulaga. A o le auala tatou te auauna ai ia Iesu, o le faaaogaina o lo tatou ola ma le malosi. Amen. I aso uma lava. Amen. O le tatou taulaga lena. Amen. Tatou te avea i luma o le Alii. Leaga o lea ua le o toe faaaoga se mamoe, leaga lea ua foi lea fai mai le faamatalaga a Ioane, o le mamoe a le Atua lea na te aveesea agasala, e aoga i le aso. Mai ai i le taimi na maliu ai Keriso, kosi mai le lagi lea ia puipui, saoloto le ulu atu o le tapuaiga a le tagata ma lana tatalo i le Atua, e oo mai i le taimi na i le TI 31, e oo mai i le aso. Amen. O lea e aoga le taulaga. Amen. E te le toe tau alu la e fai ni au taulaga. Ae faafefea ona e alu i luma o le Alii? Le a le mea e mafai ona e faia tuu atu atoa oe? Pe te agasala nei ia, pe te agasala i le lumanai, tootuli ma e faatoese i le Atua leaga o lea e aoga lona maliu lea mo tatou. Faafetai. Manaia, o le isi vaega taua lea e saunoa mai Vini, faafetai ai i lou faasoa mai, a o le vaega taua ia i totonu o le vaega paia, o le potu paia lea. Manatua foi totonu o le potu paia lea e i ai ia le areto, o le lamepa, Lamepa. Ia ma le mea faamanogi foi le Faamoe mea manogi. Faamoe mea manogi o le tusa e i ai uma ia faatatauga o nei mea i o tatou olaga i aso faisoo. Amen. Lea ua e saunoa i le tuuina atu i tatou ni taulaga ola i aso faisoo. Ae a tuu ai i le fea sao, o le soifua faapaiaina lea i totonu i i. O le tagata, e tausi i le areto o le ola. O le areto o le ola, o le a? O le afioga a le Atua. Ae manatua foi la, e 7 aso. E ai. E 7 aso na i areto, 7 areto nei ai. E le gata i lea, a o le mea manogi ia susunu i aso uma. Lona uiga, e tatalo, e le gata i te faitau le afioga a le Atua e te tatalo, ia ma le lamepa la, o le faatusa la lea o lou soifua faapaiaina. E tatau ona mumu ma susulu, lea fai mai Iesu i le Mataio mataupu e 5, ia tuu i luga lau lamepa ma faasusulu atu. Lona uiga o le olaga lea e tatau ona ola ai le tagata kerisiano, e ogatasi ma le mea lea e fai Iesu i le mea paia, le potu paia. Lona uiga, e tatau ona faapaiaina le olaga o le tagata. Tagata auauna. Le tagata kerisiano po o le tagata lea ua talitonu ia Iesu e le gata o Iesu o lona osi taulaga sili, a o Iesu foi o le taulaga lea, lea ua ia talia le taulaga a Iesu e fai ma auala e ola ai ma soifua i aso faisoo. Aia. Amen. Manaia tele le faatatauga lena. Lona uiga, e le toe pule lava la oe i le mea e te faia. Te le soona tautala foi i le gagana e masani ai le tagata i aso faisoo. Aua e ola le soifuaga e faapaiaina, e ogatasi lelei ma le mea la e fai e le Atua. Amen. Ia, suga, e i se mea na e fia saunoa ai, le avatu le avanoa suga taina e sili faauma le tatou lesona. O le mau leva, le fuaiupu 19 o le Epelu lava le 10. O lenei le uso e, ua tatou saoloto. E ulu atu i le mea e sili ona paia, ona o le toto o Iesu. O le kua i ai se mea e faalavelave i le tagata e ola faakerisiano. Once e ke maua loa Iesu, ua e maua le maliu atoa o Iesu i lou olaga. Leai se mea la e toe popole i se isi mea ua e saoloto. Amen. Ke, ua e ala la kai pe toe foi la le tatou vaavaai i le mea lea e faigata ona o e vaai i luga o le mauga ia i le Atua. E mafua ona faigata ona o e vaai i le Atua. Leaga la la ua toe foi i le mea lea. E le i mamulu lava mea ia le agasala la e fai. Ae once e ke maua loa Iesu, saoloto le ulu atu i le mea paia. Foi la e ke le toe tau alu i le faitaulaga e momoli ai sau tatalo faapea faitaulaga na ou agasala. Faamolemole se i alu atu mo au i lenei aso. Le, ke alu lava oe. Lea ua saoloto i luma o le Atua. O le tatalo sili foi lava lena na faafofoga mai le Atua le tatalo sau mai ia oe. Sau lava mai ia oe ia. E le tatalo fua le faifeau ia mo oe. E i ai le galuega a le Ekalesia e fai. E fai faatasi. A o oe lava ia e lua va ma le Atua, o lau lava ia na tuu atu atoa oe i le Atua. Ah, ia Susuga Silafau, o lea ua tatou oo mai i le faaiuga o le lesona. Faaiuga o le tatou lesona, o le a latou vaavaai ai i ona fofoga. Lea o lo o i le Eperu e 12. 12. Fuaiupu 24. Manatua foi le tusi lea o Eperu e foliga o se lauga a Paulo i tagata Eperu. Amen. Ah, faamalosi i tagata Eperu, ma tau atu i tagata Eperu, le mea moni lava, o Iesu lava le ogatotonu o mea uma. Moni lava. Lea la foi sa tatou talanoa o Iesu le faitaulaga sili, o Iesu le pei ona ou fai atu lea ua tatou omai e foliga mai le lesona nei o le ia puipui. O Iesu fai mai lea o le Eperu le 10:21 le a tatou le iloa, a na e fai mai ai, Ua ia i tatou le faitaulaga sili, o ia o le pule i le fale o le Atua. Ah. Oo mai loa le 22 lea, le, o le vaega mulimuli lea fai mai, A ua oo outou i le mauga o Siona ma le aai o le Atua soifua, o Ierusalema faalelagi, ma agelu e manonimanu 23, o le faapotopotoga atoatoa ma le Ekalesia a le auulumatua, e ua tusia i le lagi ma le Atua, o le faamasino aoao, ma agaga o e ua amiotonu ua faaatoatoaina. Le lauga foliga la o le faamalosi lea a Paulo ia, ia i tagata Eperu. Pe afai tou te taunuu i Siona, ona outou vafealoai ai talu ai, ona ua i ai Iesu, o ia o le ie puipui, o ia o le pule o le faitaulaga sili, o le pule i le fale o le Atua. O Iesu lava le tatou pule, ma e tatou te vaavaai ai i fofoga o le Atua, ina ua faataga tatou e le pule o le fale o le Atua, tatou te ui atu i le ie puipui. Ia pei o se vaega lena i ai le vaega mulimuli o le tatou lesona. O Iesu lava le auala, o mea uma, o Iesu le amataga, o Iesu le ogatotonu, o Iesu foi le faaiuga. Leaga o lea ua fai mai le lauga a Paulo, lea fai mai ai Paulo ia i tagata Eperu, ua outou avanoa i le fale fetafai i le lagi, ina ua ulu atu le pule o le fale fetafai, ma lona lava toto i lana taulaga. O ia la tatou te vaavaai ai i fofoga o le Atua. Ia, o le fesoasoani atu lea ma le tatou. E ese le tele o le sosia o le faasoa a. Faafetai, faafetai Susuga Silafau, lea ua faauma i i ma faaiu ai i i, aua o le taunuuga lea o mea uma. Amen. E tatau ona tatou vaavaai i fofoga o Ieova. Yes. E leai se uiga o le tatou ola i lalo nei ma tatou talanoa i mea e faatau i le Atua. Ae a tatou le vaai. E leai se, e le mafai ona tatou vaai i fofoga o Ieova. Ah, so e pei ona amata mai le tatou lesona nei, na finagalo le Atua i tama tane e omai taitolu i tausaga e omai i le malumalu. Ona o le, o le purpose lea ma le, ma le mafuaaga lea, ia omai e faataitai ona faafesagai ma le, ma le Atua. Valaau foi e le Atua le nuu e omai i luga i lona mauga paia. Aisea? E fia finagalo le Atua e fia mafuta ma se i vaavaai le nuu i le mamalu. Ma o le, o le, o le sini autu foi lena o le finagalo o le Atua mo tatou uma la lea ua ola mai nei i le faigata fou. A, lea ua taimua Iesu i le ulufale i le pa puipui lea. Ae o tatou uma la, mulimuli atu uma ia Iesu, leaga o lea e tatai tatou Iesu i le nofoalii o le Atua, tatou te vaavaai ai i le mamalu o fofoga o Ieova. Ia e tusa o faaaliga na e 7, a, fuaiupu e 5 e oo 17, faaaliga e 21 lea, ma le 22 lea, tu, lea aumai ai e le Atua lona Malo i lalo nei. Ia, tatou te vaavaai ai i fofoga o Ieova. Avea lea ma sini ma autu o le tatou faasoa lenei. Amen. Ia ola soifua faapaiaina i tatou i aso taitasi, ia, ma le sini, ia tatou feiloai ma le Atua i se taimi, ia, ua saunia e le Atua. Faafetai tele lava i lua soga, faamanuia le Atua i tatou faasoa, faamanuia foi ia te oe le paaga o lo o maimoa mai. Faalautele e le Atua nisi mea ua le au ai le faasoa a auauna ma i matou nei. Ia, ae faamanuia ma toe aumai e le Atua ma momoli atu lou soifua i le isi foi a tatou lesona o lo o mulimuli mai. Amen. Ae mo le taimi nei, faasoifuaina o le a fai le tatou tatalo. Faafetai le Atua i lau Afioga e le taitai ona e tuuaunoaina i matou e aunoa ma lou faailoa o lou finagalo. Faafetai le Atua e te amanaia le tagata agasala. Amen. Aua e leai so matou faamoemoe pe ana faapea e tuu ai pea i matou e fai o matou loto. Ae na e aumaia le ositaulaga sili, na e aumaia le taulaga sili, ma ua e faia foi le galuega i le taimi lava lenei lau malumalu paia, ia mafai ai matou uma lava ona oo atu ma aulia atu le aso e te faavaai ai o matou mata i le paia ma le silisili ese o Ieova, lo matou Atua e faavavau. Faamanuia mai le Atua i lenei aso. Faamanuia i filifiliga o tagata ia iu atu ia te oe mo lou lava viiga ona o Iesu. Amen.